ahora. Es ahora. Es la hora de estremecerte. Porque la espera ha terminado. Lo que tú necesitas, por fin, lo has encontrado. Oscar Escamilla. Sonido Skandaloso. Llega con todo su estilo de música a sonar. La música y la animación han sido las llaves que prolongan el talento de su anfitrión. Sonido Skandaloso. Desde la Ciudad de México. Sonido Skandaloso. Eres parte de la historia al presenciar en vivo y a todo color una imagen, un estilo, un espectáculo. Presentando lo mejor de la música, cumbia. Cumbia. Salsa. Porque durante ese tiempo nos hemos preocupado por animar y seleccionar los temas que a nuestro público les hace bailar. Con una gran descarga de éxito. Escandaloso. Ahora ya no hay marcha atrás. Iniciamos este espectacular evento. 5, 4, 3, 2, 1. Iniciamos labores.